Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шена чохь Къуръан доьшуш хилла йолуш йолу хӀусам, аьлла и Къуръан деша, эцу чохь цхьаъ схьа ма волавеллинехь, оцу малайкашна и хӀусам къега хьуна боху, къегина хьан го царна иза, лаьттахь долуш долчу вайна боданашкахь, седарчехь гарах терра, къегина хьан гуш ма хуьлу царна боху, шена чохь Къуръан доьшуш хилла йолуш йолу хӀусам. Цундела шена чохь Къуръан дешар и доккха беркат ду. ХӀунда аьлча оцу малайкаша, эцу чохь, оцу хӀусамийн чохь болчарна АллахӀе гечдар доьху цара. АллахӀ Деле беркаташ доьху царна. Ткъа АллахӀ Дала шен калам доьшуш хилла йолуш йолу хӀусамашка АллахӀ Дала беркаташ дисдо. Цундела оха коьрта чохь мел дешна хӀора денахь чохь Къуръан доьшуш хилар, и Къуръан дешар дӀа ца хадийтар, тахана Къуръанах чӀогӀа дӀахаьдда нах, Къуръан дешарх чӀогӀа дӀахаьдда нах. Цхьана Ӏелам стаге хаьттина хилла, хьалха дӀабахана хилла болуш болчеран Къуръанца йолуш йолу юкъаметтиг муха яра дийцахь, уьш Къуръанца муха бара дийцахь, хьанех аьллачу хенахь, оцу Ӏелам стаг чӀогӀа дика кхетам боллуша, шен чохь боккха чулацам болуша, хьекъал долуш волчу хаза нехан санна боккха хьехам болуша жоп делла цо. ХӀун аьлла цо? Тахана вай хӀокху телефонашца долу гергарло хилла-кх церан Къуръанца аьлла. ВаллахӀи, тахана хӀокху Къуръан, хӀокху телефонашца долу гергарло, эцу Къуръанца вай далахьара, эцу Къуръанах, эцу телефонан вай йоьуш хилла йолуш йолу хенаш, ерриге ма хьегӀа а ма ехьа, цуьнан ах эхан ах хан вай эцу Къуръанан йоьуш ялахьара, валлахӀи, дукха аяташ дагахь Ӏамийна хир ма дара вай, дукхах берш хьуффазаш хир ма бара вай, дуккха Ӏилмангахь совдевлла хир ма дара вай. Тахана телефонна Къуръан охьадиллина, Къуръан долуш, и Къуръан Ӏадда а дитина, телевизоре хьажа лаьаш верг. Ялсамане шовкъе хилла лелаш ву иза. Ялсамане яккхийраш ву иза, вац дера-кх. Ялсамане къахьоьгуш вац иза. Тахана охьадиллина меттахь лаьтташ хаза Къуръан долуш, и Къуръан Ӏадда а дитина, телефон чохь Instagram кегайо цо, кхин ерг кегайо цо, интернет кегош хилла волуш волниг, я WhatsApp кего, цу чу хенаш йоьу сахьт, 2 сахьт, 3 сахьт, цу чохь хенаш йоьуш хилла волуш волниг, иза АллахӀ реза вахарчу къахьоьгуш ву иза? Вац иза. Тахана и ду вай ийманаш гӀийла хилар. Вай боданашкахь гӀитта ца далар, вайна тахӀажжуд ламаз ца дан далар, вайна Ӏуьйра ламазан жамаӀаташ лар ца ялар, вайна пхьуьйра ламазан дийнахь жамаӀаташ вайна ца ларъяр, вай дегнаш эцу телефоно, эцу интернето, эцу телевизоро дакъийна, дакъийна, дакъийна дӀадаьхна. БӀаьрг ца боьлху вай. ХӀунда аьлча, эцу даг чу богӀуш хьехамаш боцу дела, АллахӀ везар, вовзар вайн ледара долу дела. АллахӀ везарехь вай шовкъ хьал ца яьлча, тӀаккха вай бӀаьргаш дакъаделла, хӀай бусалба вежарий. Волехь дерг хӀун ду шуна аьлча, жимма шена хан ялар дуьне рицкъ лаха деза. Рицкъ лехчул тӀаьхьа аьлла шена меттиг ма беллинехь, сиха Къуръан тӀекхеташ хила везаш ву иза, хӀунда аьлча Къуръан дешарца цхьа элп цо хьааьлча, АллахӀ Дала иттиг язош ду цунах. Аса Къуръанах ду ша дерриге беркаташ. Аса Къуръан чохь ду ша дерриге беркаташ. Цундела Къуръан дӀатесна хила волуш волчун дӀахаийла, даккхий беркаташах дӀахаьдда хилар ша. Даккхий Делан беркаташах дӀахаьдда хилар хаийла цунах. Цундела телефон лело шен цхьа кӀеззиг хан йолуш, дукхах йолуш йолу хан вай Къуръанца болх бан беза, киснахь Къуръан лело деза, уллехь Къуръан лело деза, ша балахь волуш, воьдуш, вогӀуш, даимана шеца Къуръан лело деза, сийлахьволчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Имам Ахьмадах лаьцна дуьйцуш, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах, имам Ахьмадан цхьа тилмиз хилла боху цунна, цуьнгара Ӏилма хьаоьцуш, цхьа мутаӀелим хилла цунна, Къуръан дешар чӀогӀа долуш хилла иза. Хаза нехан санна Къуръан дешар чӀогӀа долуш, тӀаккха боданашкахь Ӏибадат дар чӀогӀа долуш мутаӀелим хилла иза. Шайн устазе хьаьжна ийманаш хилар ду-кх эцу болчу мутаӀелимийн. ТӀаккха эцу имам Ахьмадан мутаӀелимо хӀора буьйсанна тахӀажжуд ламазангахь цхьа хатам а еш, Къуръан чекхдоккхуш, буьйса денна олуш хезна хилла-кх Ахьмадина. Имам Ахьмадина. Имам Ахьмада аьлла-кх цунна цхьана дийнахь шена тӀе а кхайкхина, хьаволахь шена аьлла. Иштта ахь хӀора буьйсанна тахӀажжудангахь цхьа хатам а олуш ма хезна шена аьлла. ТӀаккха вукхо элира баха, имам шен къайле ма яра иза, шена шен Далла юкъахь йолу къайле яра иза делахь, цхьаьна гина хир ву ша, цхьамма аьлла хир ду хьоьга, хӀинца хьоьга дац бохийла а яц шен, хӀай имам, иштта хӀора буьйсанна, ерриге буьйса денна йо ша, тӀаккха и Къуръан дуьззина цкъа чекхдоккхуш ву ша хӀора буьйсанна аьлла. Ойла ехьа цо, хӀора буьйсанна дуьззина Къуръан чекхдоккхуш, Далла Ӏибадат дарехь дӀахӀоьттина хила волуш волу иза. Хьан ма Дела веза цунна. Ма ялсамане езаш ву, и ву-кх ялсамане яккхарчуьнга. И ву-кх эцу ялсаманин хьакъ верг. И ву-кх бакъалла Делах кхоьруш верг. Ойла йина шу. Цундела иштта болуш болчу дикачу нахах масал эца хьовса дезаш ду вай, вай ца эцахь а, царах хьаьвсина, царах тардала вай ца гӀертахь а, хӀинца вайна тардала масал эца нах бисна а бац. ТӀаккха имам Ахьмада элира боху, дика ду аьлла, тховса а ахь иштта ламаз дечу хенахь, тахӀажжуд ламаз ахь дечу хенахь, и Къуръан ахь суна схьадоьшуш санна, ахь Къуръан доьшучу хенахь, со хьоьга ладугӀуш воллуш санна доьшур дуй ахь? Доьшур ду ша, дӀавахийтира цо. Оцу буьйсанна Къуръан дешира, кхана дарсе хьавеара, иза кӀанте элира боху ша: «Мел дийшира ахь, имам Ахьмада элира боху кӀанте шен тилмизе? Мел Къуръан дийшира ахь сийсара?» «ХӀай имам, делахь, ахь ма бохху, хьо шега ладугӀуш воллуш санна деша волавелира ша. 10 жуз бен ца йийшира ша». Къуръан чохь 30 жуз ю. Декъча, 30 жуз ду цигахь. Жуз часть бохург ду. 30 дакъа ду цигахь. ХӀокхо ша хӀора буьйсанна 30 жуз доьшуш хила волуш волу, дерриге Къуръан доьшуш хила волу, 10 жуз бен ца йийшира ша, элира боху. Дика ду, элира боху цо, имам Ахьмада. Тховса тахӀажжудан дӀахӀоьттинчу хенахь, и Къуръан ахь Делан элчанна дӀадоьшуш санна дешалахь аьлла. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн элча хьоьга ла а дугӀуш, ахь элчанна хьалха цуьнан хаза хезча дӀадоьшуш санна дешалахь аьлла. ШолгӀачу дийнахь дарсе веара боху и кӀант. Цо элира боху тӀаккха: «ХӀай имам, Ӏамми жуз доцу-кх, цхьа жуз дийши-кх ша», аьлла. Цхьа жуз бен ца деш ша. Делан элчанна дӀадоьшуш санна дийшира ша. Цхьа жуз бен ца дийшира ша. Дика ду, элира боху имам Ахьмада. Тховса Къуръан эцу АллахӀана хьалха ахь дӀадоьшуш санна дешалахь аьлла. И меттехь хӀокху шен чӀогӀа цецвелира и тилмиз. Тамаш бира цо, вай, аьлла, дӀавахара боху иза. ШолгӀачу дийнахь, иштта тамашийна, иштта тӀевеара боху иза. ТӀаккха хӀумма а ца элира боху цо, имам Ахьмада элира боху цуьнга, хӀай сан кӀант, аьлла, иштта хьош олуш ду-кх церан иза. Мел Къуръан дийшира ахь сийсара аьлла. Иза кӀанта элира боху: «ХӀай имам Ахьмад», велха а вуьлхуш жоп делира боху цо. Сийсара ша Фатихьат ца дешалуш, цхьа Фатихьат бен ма ца дийшира ша. Велхаш, велхаш, Фатихьат бен ца дешаделира шена, элира боху цо. Цундела дӀахаа деза Къуръан. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, АллахӀ Делера муш бу шуна иза. Цхьа йист АллахӀ Делан кара хьуьй шуна, шолгӀа йист шу кара хьуьй шуна аьлла. Оьццула иза Делаца нис прямой юкъаметтиг ю иза, тӀаккха Делаца, баккъала Делаца гергарло лаца гӀерташ хила волуш волчу Къуръанна эцунах тасавала веза-кх иза. Хаа деза санна, ша доьшу Къуръан дуй. Цундела шен дагаций а, маттаций а доьшуш, эцу Къуръан аяташ кхета а хьош, цуьнан маьӀнаш тӀекхиа а хьош, деша а деза иза, дӀахада а мегар дац цунах, хаза нехан санна тасавала а веза цунах. Цунах тасавеллачунна, валлахӀи, дика бахар бу-кх цунах. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьовсийша, цхьана буьйсанна тахӀажжуданга дӀахӀоьттина Делан элча цхьа аят доьшуш, буьйса дӀаяьхьира боху цо. «إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم». Ойла йиш, эцу Маидат суратангахь цхьа аят ду хӀара. И цхьа аят доьшуш, ерриге буьйса дӀаяхара боху Делан элча велхаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхин а дуккха а Ӏеламнаха цхьацца аяташкахь боьлхуш, и аятангахь дукха асаре боьлхий, эцу маьӀнех дукха чу боьлхий, боьлхуш цхьацца аяташкахь йига буьйсанаш яхара цара боху. Ай, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀа Къуръан охӀланах дойла вай, Къуръан дешначарах дойла вай. Ӏуьйранна хьал ма-гӀиттинехь, уггар Ӏуьйранна хьал ма-гӀиттинехь тӀекхета телефонаш катогӀа вай. Ӏуьйранна хьал ма-гӀиттинехь Къуръан чохь катогӀа деза вай. Даимана киснахь лелош ю хӀара телефон вай. Къуръан хӀунда ца леладо вай? Телефон Къуръанал еза ю вайн. ХӀара киснахь хӀара Къуръанаш хӀунда ца леладо вай карманный? Дукха цунах кисана долуш кегий Къуръанаш хӀунда ца леладо вай? АллахӀа тавфикъ лойла-кх вайна. АллахӀ Дала хӀара Къуръан дезар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.